Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala, di mata sagi nga video. Ay mapamausaitan ng sangkinya mababa oras, mapunto ka oras sa tigiran na sumpat o piyago sa itano kagay. Mialo itano sa dataro kaya aluyon o mga ulama balasan siran wallah aya isa pinakamala antap ang kini Ramadan na mapadalam kupisa katawan rakitano sumana o taqwa kalaksik wallah subhanahu wa ta'ala. Mialo itano agiang ko to so Umar bin al-Khattab na inisan sa Ubay bin Ka'b. At tigiya na mattaqwa, tunay pumitun sa kalak. Tigu Ubay bin Ka'b, ama salakta tariqan dha shawkin. Baka tigin da makasagad sa giyang kutwalalan asurukan, tigu Umar balain kay nudi. Na tigu Ubay bin Ka'b, dha kattaqwa na ginanit pumitun sa kalak. Okay. Madakala kaya sa mga ulama. Taman si kung mga sahabi, mga tabi'in, na piyawsiran, tunay maanaw taqwa. Aya pa kay sab kisa tano kumaginawa tano. Na iman to nakieto kan tanwa isa antap ang kini Ramadan. Na maadan rakatano agiyang kanan ama na takwa kalaksik wallan na anto na ukit akakaparoletano. Kaketantuwa tano sang kanan akalaksik wallah subhanahu wa ta'ala. Ano man ikakaparoletano sa? Okay. Mga ribno Allah. Kapag kaya isiin tano ginawa tano, isiin ka ginawang kaman, sa ikumasa aditano di kapamuasa. Ino sagyang ko tamasa aditano di kapamuasa na mampansap kagutugutam tano. Mampansap kagutugutam kay barat. Urinap kawawaw ka. Kaya gila ko na ditero sa nabuhaw kagutam ayaw so na diyang katigir na diyang kaya kawaw. Why? Uwi na kadakalad na kagutam, parang bisap kagutam. Na mampen sagian ko to masa adi nga di kapusa na de pa kay lerka ibarat na si kasa kwarto de pa kay lerka na ino ko to di pakaraw muka di ka pakaraw kuman di ka pakaraw minum o pamakapkawaw ka mampen na skanap kawawaw ka na di ka pakaraw muka au ba diskana de pa kay lerka kapanga sa mga sagian ko to ada pa kay lerka de pa kasimarka ha na kapaya muka kaon na ino tuwa di ka pakaraw muka. Ama pensatig tanwa sa kanap kagutugutu muka kawaw ka na di ka pakaraw minum di ka pakaraw kuman. Na ayin desmeg na daas salaka warwar sa mata nas wallahu subhanahu wa ta'ala na sabab ko kapagilener ka. Sabab sa katawing ka sa pagiling ka wallah subhanahu wa ta'ala nagyuti di nga kapakaraw. Okay. Kapag man ang pamawakilid ka rin na sumindibag ka na minum ka. Ugi na di nga ito punggulawlan. Sabab sa katawan ka, as wallahu subhanahu wa ta'ala na pagiling ka niyan. Why? Nakidiyan ka nan siko mga dusa. Ikidiyatan wanan siko. Pad ang mga lalangan isa sa par wallahu subhanahu wa ta'ala. Why? Barat na si tanong siko kwarto ada apa kailan ka tanong. Natigtano aditano ya penggelabakan agyang kaiya dusa sabab sa pagilintan wallah subhanahu wa ta'ala sa datar o ditano kapakaraw kuman ditano kapakaraw minom sabab sa katawan tano ang pagilintan Allah subhanahu wa ta'ala dia ko plalalim sabab sa pagilintan Allah subhanahu wa ta'ala sa datar o ditano kaken ditano kapaginom ditano kapakaraw muka sa sabu sa katawitan was Allah subhanahu wa ta'ala na pagilintan niyan na opuntan wanan minggulalan na meta tutan wagi ang utakater Allah subhanahu wa ta'ala dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin katatan so kitab ada sangkaan hudan lil muttaqin aturo ano sirano to am yaman ng gila sirano to am maalakan si wallahu subhanahu wa ta'ala. Why?
Nagiana ni isa ka ke parolio tausiku qalaq siku Allah subhanahu wa ta'ala panin tanu siku Allah subhanahu wa ta'ala taufiqan tanunian wai rizki tanunian sa qalaq siku Allah subhanahu wa ta'ala sa titu qalaq lebuden reketanu wallah sumanga simbah wai sudian ka ya ditanu di kapamuasa wai suditanu di mana ni nakapanam bayang lang wana simbah na rizki kita wallah subhanahu wa ta'ala siku buntal aika sesuatu kita wallah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.